Seruput. Perut lapar. Bunda kagak masak. Aduh, lapar banget dah. Duit tinggal 2.000. Wah, jelek banget kayak kulit gue hitam. Tapi nggak apa-apa dah. Penting laku buat beli roti. Beli roti, simpen. Beli roti, simpen. Elah. Ngagetin aja lu. Lu mau kemana lu? Ini gue bingung. Kenapa bingung emang? Beli roti, simpen. Beli roti, simpen. Menurut lu apaan? Ya, simpen aja dah, daripada buluk. Tapi gue lapar, gue beli roti dulu. Ya udah di sono. Bingung sama tuh orang. Apa? Gue beli nasi dulu ah. Gue beli nasi. Roti, simpen. Roti, simpen. Le. Ah. Mau mana? Walung. Walung, gitu. Mau beli apa? Roti. La ilaha illallah. Siapa? Ya, bolongnya 2. Dikit lagi, dikit lagi. Ya, gue kena. Sampai lo sama sengaja. Gue bingung. Kenapa itu? Roti, simpen. Apaan yang mau disimpan rotinya? Duitnya. Oh, duitnya. Emang buat apaan? Tapi gue lapar. Beli roti aja. Udah roti. Bocah gak jelas. Emang dasar. Gak jelas banget bocah. Saw aja. Gerah banget rumah. Paling enak makan mie gabes ya. Nyangkut lagi. Oh, kan bener nyelip gigi. Gue makan mie aja nyilap, apa yang makan dagingnya? Udah, gue makan mie lu. Gue enak banget tuh makan. Lu mie apaan sih? Mie apaan itu? Mie apa tahu ini gue beli di Pomina? Pomina enak banget. Lagi lu kemana? Walung. Hah? Walung. Walung? Walung mana? Sono. Ya udah sono. Walung. Iya, lu mau ke warung mana? Oh, gue ngeri bolong ini aspal ntar lu. Sengke. Tajem banget. Si Kiple, nggak jelas lo. Adem nih sini nih. Nggak mungkin cuma nggak ketulungan. Nah, sini enak nih rebak nih. Aduh. Wah, enak banget. Tidur dikit nih bisa nih. Pas banget ini. Balik udah punya dah. Ya elah. Oh, mantep banget ini nasi. Lah, siapa ini di mari? Ilah, Ya elah, tidur aja lu. Nih. Apaan tuh? Nasi tuh. Nasi apaan? Lah iya. Airnya kagak ada, lupa. Ya. Ya, gue beli air dulu dah. Tuh. Duit gue lupa di mana. Lu diajak gak? Lu tunggu sini aja, jagain nasi gua. Nih, tuh, jagain nasi gua ya. Gua beli air dulu. Izin kemana-mana. Nggak kemana gitu. Aja, orang lagi ngadem. Lu tunggu sini, jagain nasi gua lu ya. Jangan lupa gua beliin. Ya. Ada aja. Lagi enak-enak tidur. Nyamuk juga ngehek. Dah, tidur lagi ah. Wah, si Japrat lagi tidur. Enak bener. Buset, nyamuknya banyak banget itu, gua ngeri banget. Pra, Pra. Mandrok buka. Japra. Pra. Kantip, Pra, Pra. Pra, kantip. Ah, kan bangun. Lu asal kantip aja lu bangun ya. Yang gua ada apaan, Mat, lu? Lu ngapain tidur di sini? Rumah gua gerah, Mat. Itu nyamuk lu, nyamukin tidur. Iya, makanya. Kayak bangke seminggu lu. Wih lah, itu nggak Ngeri bau. banget niatnya. Mending lu ikut gua yuk. Mana? Gua mau beli pulsa sama Bang Jengah. Lah, gua ngantuk. Bang Jengah buka pulsa, gua pengen nyobain beli di situ, ayo, ayo. Iya, udah, gua nggak ada Ntar rasanya gua kasih pulsa. 2.000, ntar gua kasih 2.000. Sekarang apa besok? Besok. Ya, udah ya. Iya, Udah, Bu, yang bener. Lama banget, Pra. Kita jalan aja. Roti, simpen. Roti, simpen. Kepanjangan. Apaan tuh ya? Dibungkus. Baunya sih bau nasi nih. Wah, ada duitnya goceng. Lumayan. Rezeki anak yatim. Hihi. Bener aja nasi. Wah, la ilaha illallah, enak banget ini. Apaan ya isinya ya? Telur, orek, atau bihun? Udah ah. Apa aja yang penting nemu nasi sama duit gocek. Lumayan, rezeki anak yatim. Pas banget nih buat gua tuh Japra tuh. Lah, belajaran banget itu Japra. Kemana ya? Ya Allah, Muhammad Rasulullah. Ya ilah, nasi gua kemana ini? Allah, ya dibawa si Japra nih. Lagi si Japra, segala nasi gua dibawa. Ya, kalau jadi makan. Nah, air gua mana tadi tuh? Air gua mana? Kayak gimana ya? Ah, yalah, segala dibawa lagi. Japra, Japra. Gila, si Japra mana dibawa lagi nasi gua. Gila, ada duit lagi tuh goceng. Nah, iya nih. Lu dari mana sih? Lu dari mana? Ya bisa si Mamat. Udah gua ke warung ah. Mana nasi gua? Lah. Apaan lu? Lah. Apaan? Ya lu jangan bagi gila, Pra. Lu kalau mau makan, lu kalau apa itu? Enggak, itu lu kalau mau makan jangan begitulah maksud gua. Lu ya, sih, Mat, ngajak gua buru-buru banget. Lu dari mana sih emang berdua? Nganterin dia beli pulsa. Ya elah, nasi gua lu bawa kan? Ya lu makan. Nah, jangan gitu dong, Pra. Gua kan lapar juga, Pra. Kalau lu makan jangan gitu. Masalah apaan? Kagak, no dia makan nasi gua. Gua tadi makan nasi gak? Enggak. Lah, enggak gitu. Ya, ada bungkusan hitam. Ada bungkusan hitam. Iya, bungkusan hitam tadi di situ. Mana? Mana? Itu ada enggak? Ya lu tinggal dua. Enggak, bohong, lu dimakan lu. Ya, elah. Dimakan. Ini air belum gua buka dua. Ini yang hilang apaan nih? Nasi. Poin aja sama gue. Nasi. Nasi di bungkusan hitam di sini. Ya lu tinggal ya berdua ya. Ya lu tinggal. Lu sih, Mat, buru-buru banget. Ini kok gimana urusannya? Apa kita mau ini urus ke pihak yang berwajib? Udah, gua pulang aja dah. Jangan, enggak, gua pulang. Jangan gitu. Agak bodo amat, pulang. Ya. Pulang. Kok marah? Pulang. Kok marah? Ayo kita ikutin lah. Kita ikutin. Dulu enggak masuk dulu. Udah kita ikutin. Lu buru-buru banget udah dah. Ntar dia marah. Ya, jangan marah, ya. Ayo, ya. Kita urusin sama-sama, ya. Ya. Balik. Asik. Dapat nasi sama duit goceng. Makasih ini. Tuh, kan kata juga apa? Enak di sini. Mau nasi sama duit goceng di pos. Aduh ah, nyaman. Wah elah, enak banget ini. Ada telur sama mie. Ih, kedemenan gue banget ini. Wah, gua makan. Berdoa dulu banget emang. Nasi gua makan. Hilang lagi, mana duitnya goceng. Apa ini tuh kiplik? Itu nasi gua tuh. Tadi kan dia punya 2.000 doang itu dia. Ada goceng, jangan aja. Ya, ya. Weh, nanti makan lu. Oh, kayaknya. Gua lihat dah. Kipli kayaknya ngambil nasi gua. Oh, lihat dah. Percis bungkusannya. Gua kenal banget. Ada duitnya lagi kucing. Emang iya? Emang iya itu nasinya? Iya kayaknya itu. Tadi gua kenal banget itu bungkusan sama duit gua goceng. Bener-bener. Samperin ya. Kipli! Allah. Ngapa lu? Wah, lu bener-bener. Ini nasi gua nih, bener nih. Bener nasi gua ini, gua jajanin nih. Gua tahu banget rasa warteg sono, gua tahu. Ini emang sialan. Sini. Ini ada sedikit jari gua nih, ada sedikit jari gua nih, bener. Kabur. Emang dasar nggak bisa ngeliat pandangan dikit lo Kipli. Sialan lo, mencul aja lo ke burung dara. Kejar, jal. Emang tuh sialan si Kipli tuh nggak bisa ngeliat pandangan dikit no. Macul ya gue belum darah lu. Berdua dikabut kita makan. Dapat bantangan juga. Rezeki anaknya, ya Allah. Ya, jangan jangan apa. ya Allah. Ma bapakmu masih lengkap. Lu ngambil nasi kan tadi di poskap? Enggak. Ada duitnya goceng. Duit goceng gue dulu mana? Nih. Goceng gue dulu. Ih. Jangan bercanda. Goceng gue lagi marah sama lu ini. Goceng gue dulu. Nasi gue nggak perlu makan, nggak perlu ngambil. Tau-tauan lu nasi lu. Ini emang nasi gue itu dari nasi ini tadi gue biasa warteg gue makan. Ntar lu, kalau nasi lu tahu launya apaan? Ih, nah lauknya telur sama mie. Ada sambalnya dikit. Apaan? Apaan? Mie, telur, nasi. Ilaha illallah. Nasi gue lagi lu makan. Ngapain lu makan, gue lapar dari pagi belum Dikit makan. doang. Lagi gue nemu di poskap. Lagi lu main ambil aja. Ya, namanya juga nemu. Harusnya kita belajar dari kopinya Mamat. Jangan begitu dong, jangan ngambil-ngambil aja. Yang mana? Kopi yang pagi-pagi gua ambil. Seruput. Iya itu. Oh. Harusnya kita belajar dari situ. Jangan ngambil-ngambil barang orang. Lagi ngambil-ngambil nasi gua aja. Jangan begitu dong, kita harus belajar. Ada apaan sih rame-rame? Oh no dia no bang, no dia. Udah malam pada berisik aja. Jangan begitu dong bang. Ya. La ilaha illallah. Apa sih bang? Lu pada berisik. Udah malam. Jangan kayak begitu dong bang. Lepek nih tuh ah. Elah mandi Malam ganggu warga. No dia no lagi no berisik banget. Udah cepet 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 cepet. Ikut gue, ikut gue. Tangkap kagak ya? Lu makan lagi astagfirullah. Lu mandi hujan di mana? Tuh, lihat tuh. Kayak kucing, nyebur tuh dia tuh. Lu jangan makan dong, weh, nasi gua ya Allah. Ya, gua belum makan. Basian, basian. Ya Allah. Eh, lu mandi hujan di mana? Basah dong. Nih, makanya nih buat lu bertiga nih gue bilangin ya. Disebor basah. Tadi no sama Bang Wono lagi. Nih, gue bilangin nih sama lu bertiga, apapun kalau bukan hak kita jangan diambil. Iya, Tadi tadi gua begini jadi lo kenyang kagak masuk angin dia. Nasi baru beli. Kan gua kata apa? Kemarin kopi gua diambil, Nah. sekarang nasi dia diambil. Tuh kan lu begitu sih emang. Jangan begitu, jangan ulangin lagi ya. Iya, gue minta maaf, aku salah. Ya udah. Lepek gue. Lagi gitu, gua bilang jadi gitu. Ini semua gara-gara nasi.